Evet, başımın belasını almaya geldim. Bak bak tipe bak. Dön bakayım arkana. Hı? Dön arkanı. Evet, bu da yeni kaskımız. Ponçim'in yeni kaskı. Eve mi gidiyoruz? Hı? Eve mi gideceğiz? İyi hadi al bakalım poşetini. Hadi gidelim bakalım. Kediler gene üstüne oturmuş ya. Branda kapalıyken bile oturuyorlar. Hadi bin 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 bin. Hava bir yağıyor bir yağmıyor. Ben anlamadım bugün ya. Bunu arayayım mı oraya? Kimi? Sesini yap. Yo araya al fark etmez. Ben rahatım. Oraya aldım, sesini yap. Tamam problem değil. Hasta mı oldun sen iyice? Evet. İlaç içmedin mi? Almadım daha. O zaman sana bir ilaç esprisi yapayım mı? Aferin. Nereye uğrayacağız? Markete mi? İyi tamam. Aferin aşkım ya. Ne biçim üşütmüşsün ya. Yavaş. Sakin. Ay, Rüzgar da var ister istemez. Gözüm bakıyor ya. Geniz akıntın ağzına geliyor direkt. Hı hı hı. Ama o da çok kötü bir şey ya. Ben niye buraya girdim ki ya? Buranın trafiği çok olacak şimdi akşam akşam. Abi bu tarafa da bir baksaydın keşke. Ponçiğim hastalanmış yazık. Vakit buldukça sabahları bırakıyoruz, akşamları alıyoruz. Ama akşam işe gittiğim zaman benim Ponçin tek başına gidiyor, akşamları tek başına geliyor. Saatlerimiz uymuyor yani. Gel abi gel. Gel. Müzik kutumuzu yanımıza mı alayım? He? Müzik kutusunu yanımıza mı alayım? Evet. Çok yüksek o. Ne? Çok yüksek sesi var. Yok mu? Nasıl bu yolda müzik mi dinleyeceğiz? Bana ayarlayacağız. Gerçi o da var. Ne yapayım? Motor olduğun zaman gideceksin. Bu nedir? Motor. Ben söylüyorum videolarda, söylemeye de devam edeceğim. İnsanların motorlara karşı saygısı hala yok. Ne olursa olsun, trafik olsa da olmasa da. Ne güzelmiş ya. Ne bu? Elantra mı? Vay, güzelmiş. Yeni kasa. Hyundai.
bak bak. Hiç sinyal yok, bir şey yok. Öyle bir atlıyorsunuz ki yola. Öteki hiç önüne bakmak denen bir şey yok. Niye? Gidiyor. Ne yapayım, adam yollara bak bak, her yerde aynı bak. Yollara baksana, yol değil ki. Saatleri yamutacaksın ama. Bak al, 2 oldu, 3 oldu. Her yerde bir yer kazmışlar. Her yerin altında define aramışlar. Fark eder mi? Normal, ben normal gidiyorum şeridimde, bir şey yapmıyorum ki. Yok, normal değil. Fark eder mi etmez mi? Görürsün ama. Niye durdursun ki? Ne yapmışım da durduracak? O zaman bir şey diyemem. Hop, bastı geçti. Kırmızıda. Maşallah. Ne yaptın abi, içine mi doğdu? Sen geçtin 2 sene sonra kırmızı yeşile döndü. Gel abi gel, üstüme gel. Hiç insanlar önüne arkasına bakmıyor ha. Tabii canım. Kulaklığı takıyorlar karşıdan karşıya geçerken. Araba gelir mi gelmez mi, nasıl olsa duracak. Bir gün öyle durmaz birisi bir vurur. Ara sokağa girmeyeyim dedim ya. Neyi anlamadım. Oo, yola bak. Ne biçim yapmışlar ya. Hayatım var ya, ne biçim üşütmüşsün ya. Motorun üstünde yıllarca biniyorsun, hasta olmuyorsun. En ufak bir şeyde pırt. Hastalık. Bayramda tokalaşmak yüzünden oldu. Ha, yani ister istemez insanlara selam verdikçe hastalanıyorsun. Evet ya, bir de sarıl yalan sana doktor arıyor. Yarın kaçta gideceksin sen? Alışana bir tane ışık yok ya. Koymazlar. Oraya ışık da koymazlar, hiçbir şey koymazlar. Millet birine vurduğu zaman anlarlar değerini, kıymetini. Kendinde olduğunu düşündüğü için Yani.
Hayırdır ya, akşam akşam buranın ne trafiği böyle? Saatlerde böyle yani. Ben şimdi yarın 7'de çıkacağım ya. Evet. Bakıyorum yani eve gelip. Hayır. Kalabalık yani, bayağı trafik var baksana. Valla eve gelip yarın 8'de çıkacağım. Oo sen de güzel bir arabasın evde. Yeni çıkan Ne bu? Citroen'di galiba. Önce daha Bayağı güzel, evet. Bak bunu Bak buradan şuraya yanaşmıyor. Çok sağdan. Zaten yol alıyor. Sabah ayrı der. Aa, kaza mı oldu? Vurdu mu? Ben de otobüse vurdu sandım. Dönmüyor. Dönemedi ki. Kötü büyük geldi. Ha, yolu kapattılar, al. Tıkandı şimdi orası. Otobüsün yüzünden oldu. Dönemedi ki. Dönmeseydi o zaman. Bekleseydi. Zaten bilim ilerliyor ha. Gideyim mi sağdan? Keseyim mi önlerini? Zıplatayım mı sinirlerini? Ne yapacaklar? Yol mu vermeyecekler? Evet arkadaşlar, bir adam iki tekerden şimdilik bu kadar. Biz marketimize geldik, alışverişimizi yapacağız, evimize gideceğiz. Takipte kalmaya devam edin. Teşekkürler.